Hello, ubing. Tata, adalan tayo ititignay. Anya ti kahit nasawen ititignay. Dagiti tignay ket balikas amang ipakpakita iti garaw. Kas pagarigan, nagkanta, nagkanta. Nagsala, nagsala. Immuli, immuli. Agbasbasa, agbasbasa. Agsursurat, agsursurat. Aglangoy, aglangoy. Agmulmula, agmulmula. Nagbugo, nagbugo. Nagluto, nagluto. Nangan, nangan. Anya gaminan ti awag tayo iti mangipakpakita iti garaw? Wen, tignay. Naawatan yu kadin iti tignay. No kasta, bigbigan yung iti tunggal kahon no ayan na titignay ditoy. Umuna, napintas, pariyok, nagpasyar, ayan na ditoy ititignay. Nagpasyar, may kadwa, nakita, berna, nalukmeg, ayan na ditoy ititignay. Nakita, may katlo, pagadalan, nagkali, bato, ayan na ditoy ititignay. Nagkali, may kaupat, nagpukaw, dapon, napintas, ayan na ditoy ititignay. Nagpukaw, may kalima, nasamit, nagsangit, berto, ayan na ditoy ititignay. Nagsangit. Tata, kadwa endak garud amang basa titunggal patang ket ibagayo no anya kadagitoy titignay. Umuna, nagayayam iti basketball da berto ken dagiti gagayem na. Ayan na ditoy ititignay. Nagayayam. May kadwa, inikat dagiti manursuro dagiti alikamanda iti silid ti faculty. Ayan na ditoy ititignay. Inikat. May katlo, kinita ti principal dagiti baro a computer iti silid ti ICT. Ayan na ditoy ititignay. Kinita. May kaupat, kinablaawan ni Tina iti happy birthday tinasenged agayom na. Ayan na ditoy ititignay. Kinablaawan. May kalima, nagluto ni nanang tinaimas si daen. Ayan na ditoy ititignay. Nagluto.